Solchahte bung 22, chang 1. Sopite le pate ho, tua kakihonna thu kasei ding hi ngaiyun, ati. Chang 2. Chuin aman ajah uva, Hebrew paova thu asei ajah phat un ahathip cheh tauvin ahile aman, chang 3, keima Juda mi, Cilicia gama, Tarsus khopia penga, hiche khopi sunga hi Gamaliel khophang bula seilena, iputeu, ipateu chonna dan kikheltah dungjuiya, kihildoh a Pathen lama gunchu tah, tunia nangho bang hi kahi. Chang 4. Chule hiche lam miho thina geijin kabolsen, anumei apasalin kakanin, songkul a kakhum jin ahi. Chang 5. Chujongle thempu chungnung le gamsung upa ho jousen jong hiche thu chu eihetpi uve. Amaho a kon chun sopi ho henga dingin lekha kalan, Damascus a um jouse talent pe dingin kana Jerusalem a hintol dingin kachen ahin. Paul in ahinkho kikhel avel seikit. Chang 6. Chuin ahitin ahi, kachele Damascus khokom kageijin, sunkim dontah in, phulou helouvin vana kon vah nasatah khat in kavel ahin salvah soh jenge. Chang 7. Hichun keima tola kalhutai, chuin kajah a, Saul, Saul, nangin ibola keima eibolsea nahim, tia seiya o khat kajai. Chang 8. Chuin keiman kadonbut in, Nang koi nahim, Pakai? kati. Chuin aman kajah a, Keima nabolset jing Nazareth Jesu kahi, ati. Chang 9. Chuin kalhonpi ho chun vah chu amunauvin, kajah a thusei o vang chu ajapouve. Chang 10. Chuin keiman, I kati ding ham, Pakai? kati. Chuin Pakai chun kajah a, Thoudoh in, Damascus khoa lut in, chukoma chu nabol dinga kigo jouse aboncha kiseipeh ding nahi, eiti. 11. Chuin vah loupi jeh a chu kho kamu lou phat in, kalhonpi hon khut in eikaiyun, Damascus kho kalut tai. 12. Chuin mi khat Ananias, danthu dungjuiya Pathen ngaisah chule chukoma cheng Juda ho jouse seiphat chu kahenga ahungin, kakoma adingin kajah a. 13. Sopi Saul, kho mutan, eiti. Chuin hiche pettah chun ama chu kamutan ahi. 14. Chuin aman, Ipateu Pathen in ama lunggot lam heding le michondih tah chu mua, akamsung kon o ja dinga napansah ahitai. 15. Ijeh inem itile nangman namu le najah thua chu mi jouse hettohsah a napan ding ahi. 16. Chule ipi tua nakhongai ham, kipatdoh inlang baptize changin, aminin taovin, nachonset kisoplhah in, eiti. Chidang namdang lah a thusei dia Paul akikou. 17. Chuin ahitin ahi, Jerusalem a kakile kit phatnin houin sunga kataole kagaochang tai. 18. Chuin gangin chule Jerusalem a konin potdoh loijin, ijeh inem itile amahon keima thudola nangma thuhil alah lou dingu ahi, tia kajah a thuseiya chu kamui. 19. Chuin keiman, Pakai, amaho tah in nangma tahsan ho songkula kakhuma kikhopna intina kavoh ji chu aheuve. 20. Chule nathu hettohsah Stephen thisan asohpeh tauva jong akoma kadina kaphatsah a, athatte ho pon ho kanechin chu, kati. 21. Chuin aman kajah a, Kipatdoh in chen, keiman nangma gamlatah a chidang namdang ho henga kasol joh ding nahi, eititai, ati. Rome sepai kaidongpa ina Paul. 22. Chuin chuche thu gei chun angaiyun, chuin o sangtah in, Hitobang mi hi vannoi leiset a konin sumangin, ahinga umhoi ahipoi, atitauve. 23. Chuin kho asamun, apon alehlhauvin, apaiyun, leivui vana akitundohsah jengun ahile. 24. Sepai vaipipu chun ama chu kulpi sunga puilut ding thu apen, achunga chutobang tah a akhosap u chu ajeh hetdohna dingin jep a patep dingin asoltai. 25. Chuin savun khauva akantah phatnun Paul in Akoma ding sepai jalamkai jah a chun, Themmosahna beiya Rome mi jepna ding dan ngaiya thu nanei em? ati. 26. Sepai jalamkai chun thu hichu ajah phatnin sepai vaipipo henga chun agachen, Ipi bol ding kigon nahim? Mipa khu Rome mi ahi, ati. 27. Chuin sepai vaipipo chu ahungin ajah a, Rome mi nahim? Neiseipeh in, atile aman, Kahi, ati. 28. Chuin sepai vaipipo chun, Keiman sum tamtah kapeh a, Rome mi hina hi kachan ahibouve, ati. Chuin Paul in, Kei vang ahisah a penga kahi, ati. 29. Chuin, chutah in athem amo hetdohna bolgim dinga kigo sadem ho chu hiche pettah chun akoma konin achemang tauve. Chule sepai vaipipo chun Rome mi ahi ahedoh in amatah in akansah jeh chun akicha tai. Lamkai ho kikhopna a Paul. 30. Akit in Juda hon Paul ahehnau thu chu hetchetna dingin sepai vaipipo chun ama chu alhamin, thempu pipui ho le houvai poloi aboncha kikhom dingin thu apen. Paul ahin puilhan a-ang uva adinsah tai. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.